E piki i te ara ki te waharoa atu, E kaka i te ara ki te mata a Tāne, Tomokia te pae huaki i tatau o Maraeroa, ki te whare o Rongo. Māna e tohu, māna e mau te hohourongo, māna e hora te maungārongo, ko te rongo taketake. Titi a paua ka rere ki uta, titi a paua ka rere ki tai. He tai whatiwhati taku tai, he tai ngunguru taku tai, he tai kawenga maharatanga taku tai. He tai kawe ōku mātua tūpuna ki te nohoanga āhuru o te puna i te ao mārama. Papaki ngā ngaru ki te tāhuna, e ko Hokianga nui, Hokianga roa, Hokianga hakapau karakia. Tai whiuwhiu kōrero, whiuwhiu karakia, whiuwhiu tangata e. E kau rā, e kau rā. E kau rā e toku waka toere ki runga i te wai nui ātea. He moana nui, he moana roa, he moana hakere, he moana tāpoko, he moana tū ki te wao. Rere kau ana ki te moana tū ki te repo. Wāwāhia atu rā ngā ngaru hukahuka o Mareireiao. Kia hau mai nā tōku waka toere i runga i ngā tai pā, i ngā tai pari, kia tae ki te tāhuna. Hau nā te waka e ngā tini akoranga o te ripo kau noa o Hokianga. Ko ngā tohu o te kāinga i hau atu, ko ngā tāhuhu kōrero o te kāinga i hau atu, ko ngā pātanga uaua mātauranga ki te taiao anō hoki ērā i hau atu. Koia nei ngā kaihoe o tōku waka toere i tau rā ki te tāhuna o tōku kaupapa kōrero. Me puta i Te Tai Tokerau ki te rapu tikanga e ora ai tātou. Pākau atu rā ki ngā muka e rua, ko te whakapapa ka tahi, ka rua ko te tūrangawaewae. Kātahi ko te whakapapa. Taku taura here e herehere nei au ki tōku whānau, hapū, iwitanga nōki. Hoi e haka tinana i taku tuakiri. Ko tōku herenga ki tōku nohoanga o Te Hokianga-nui-ā-Kupe. Tērā te pūmotu o te whakapapa. Ko ngā rerenga toto i whānau mai ai. Ka rua, ko te tūrangawaewae, te āhuaranga o te whānautanga mai. E hakapunga ana i te tangata ki tētahi wāhi, hei reira i paiheretia te whakapapa. Nā te whakapapa, nā te tūrangawaewae e hakamana i tau herenga toto ki te whenua. Otirā, ko Te Tai Tokerau, ko Hokianga-nui-ā-Kupe tōku tūrangawaewae. I konei rā i here ai hau ki te kōpū o tōku whaea. Nā, i whānau puta tahi mai ki runga i te whenua, hei reira i paiheretia te whakapapa. Nā te whakapapa, nā te tūrangawaewae e hakamana i tau herenga toto ki te whenua. Otirā, ko Te Tai Tokerau. Ko Hokianga-nui-ā-Kupe tōku tūrangawaewae. I konei rā i here ai hau ki te kōpū o tōku whaea. Nā, i whānau puta tahi mai ki runga i te whenua, hei reira i paiheretia te whakapapa. Nā te whakapapa, nā te tūrangawaewae e hakamana i tau herenga toto ki te whenua. Kei konei ngā tikanga hei kawe i ahau. Kei konei ngā whāwhātanga i takatakahi i ōku mātua tūpuna. He konei rā te puna i te ao mārama hei haka wairākau i ahau. Hei haka kīnakihia i ōku kōrero nā. Me pēhea ake e hikina i te kaupapa kia ake ki tōna karemata? Ka anga pēnei taku tirohanga ki a Ranginui rāua ko Papatuanuku. I a rāua e noho piritahi ai, ko te pō, ko te pō uriuri, ko te pō taketake, ko te pō kerekere. Ka hua, ka puawai ko te tihi taioreore o te ao wānanga. He āhuru, he kāinga haumaru mā rāua tahi. Ki tā ētahi o ngā uri hakatupu, mō te aha te take me noho pēnei ai? Inā he ao anō kei tua o te kitenga kānohi, me wehe, me tīwarawarahia te here, hei whai oranga, hei whai kikokiko ai. Ki tāku e kite ai, ki tāku e rongo ai, e tika ana kia tōpea te ngākau, te whatumanawa. Mō te aha te take? Me tīwarawarahia ai te here o Ranginui ki a Papatuanuku? Kotahi noa ake te kupu mō tēnei. Kāhore! Nā te wehenga, koia nei ētahi o ngā āhua i ngahoro ki runga i a ia. Tuatahi, ko te hautopea i āna uri, tuarua, ko ngā hīhī mārohirohi a Tama-nui-te-rā, tuatoru, tūperepere kau ana ngā wai i a Tangaroa, nā te patupatu i te takere o te moana. Kua kī katoatia te kete me ngā pākinotanga ki a Papatuanuku. Mā wai rā tēnei taumahatanga e kawē? Mā mātou te hunga ora, mā mātou ngā taiohi, mā mātou ngā waihotanga iho tēnei taumaha e pīkau ki tōna whakamutunga. Me puta i te Tai Tokerau ki te rapu tikanga e ora ai ahau. He tauritenga tōku āhuru mōwai ki tā te hononga o Ranginui rāua ko Papatuanuku. Kua māringi iho mai ngā hē o ngā rā o tuauki ki runga ki a tātou te hunga ora. Nā te wehenga, i whati, i tīhaehae to rāua katoa, to rāua mōwai rokiroki. Ko tōku hā tuatahi i konei, ko tōku hā whakamutunga i konei. E kore rawa te here e whawhati. The house of Ngāpuhi stretches from Tamaki Makaurau to Te Rerenga Wairua. The centre of my universe, Te Puna i Te Ao Mārama, sits paramount in my house. Te Tāhuhu, the main ridge pole, is my genealogy. This is where my wānanga with Io started, passed to my tūpuna, to me, and one day will be passed down to my uri, my children. Ngā pātū, sensual wars, are my pepeha. They tell the story of how I'm connected to my land. Te tuanui, the roof, is my reo, my tikanga, customs, traditions, language and history. My house of Ngāpuhi stands firmly in the Hokianga. When I physically leave my house, whether for a moment, a day or for a period of time, A piece of me is carefully tucked away inside my house, and there it stays in my ahuru mōwai, my sacred space. It is within this space that I grow spiritually. This is my strength, and this is also my grounding, my stronghold to who I am. The reality is that I don't have to leave Taitokerau in search of anything that will benefit me more than what I already have. My past dictates but never defines my present, and my destiny lies in front of me, waiting for me to fulfill everything that it has in store for me. 2020 will be my final year at my kura. Te ao Māori and Te Aho Matua have been the forefront of my existence. Te reo Māori has become my passion. There is a yearning deep inside me to nurture into the reo that I have been gifted, to elevate it to the highest level, allowing it to blossom and to grow as I will grow in turn. I will be faced with choices. The call of the many wānanga right throughout Aotearoa offering te reo Māori could easily tempt me. Leaving Ngāpuhi would have been my only option. However, Matua Calvin Davis and Whaea Dahlia Walker have recently launched Te Kawa Matakura, a three-year kaupapa to raise Māori leaders right here in Te Whare Tapu o Ngāpuhi. This now gives any future Te Reo Māori graduate an opportunity to learn from our own tohunga, in our own dialect, on our own whenua, to raise our own leaders. I don't have to leave my house to fill my kete with the riches passed down from my tupuna. They are right here in Tai Tokerau. Nō reira, tēnei au te mihi ake. 80% of Māori lived rurally on their lands in the 1940s. They were told to leave the north, travel to the cities. They were enticed with good jobs, excellent education, and good housing. This was called the urban migration, but was actually a part of Māori colonization. Our tupuna couldn't resist the temptation of the big smoke and its big choices, and even bigger disappointments. The education system worked its magic on our tupuna. It banned te reo Māori, strapped them for speaking the native tongue, taught them about Queen Victoria, and forced them out of a system that completely ignored their rights and history as tangata whenua. The system failed our tupuna. They simply dropped out of school. This had a spiraling effect. No good education meant no good quality job. They filled the employment market, or should I say the employment gaps, with the lowest income jobs because they weren't educated enough. Low-end jobs came low-end housing. This added pressure and stress to whānau. This stress then contributed to the high statistics of Māori in prison. 53% of all prisoners in Aotearoa are Māori. 53% compared to every other race in Aotearoa. You see, the call for Māori to leave their home for a better life was nothing more than a cunning trick. It removed them from their tūranga waiwai and has continued to remove them after three to four generations of city living, or should I say city struggling. This new generation urban Māori have lost ties with their home, with their tikanga, with their reo, with themselves, all because they were told to leave the north in search of things that will benefit you. Really? It only ever benefited them. Our tūpuna swept their floors, cleaned their houses, filled their prisons, all while they stole our land. We have never ever benefited from leaving Taitokerau. History does not lie. Ki tā ngā kupu a Tā Hēmi Hēnare, ki te anga hakamua me hoki akamuri. Nā tērā ka hakaraupeka atu ngā māharatanga ki ngā rā o tāukiuki. I mua noa atu i te hainatanga mai o te Tiriti. I mua noa atu i te taenga mai o tauiwi. I mua noa atu i te hakatōpūtanga o Ngāi Māori. Nā, i ngā rā o nehe, kare tētahi hakatōpūngia ki raro i te Māoritanga. Engari, ka tautohu te tangata i a rātou mā tētahi iwi. Pēnei i ngā takahitanga o ōku tūpuna, a Kupe, a Nukutāwhiti, a Ruanui, ka heke ko Rāhiri, ko Kaharau. Nā Kupe i toro te nuku o te tiriti o te moana ka mau. Nā Nukutāwhiti ko Ruanui ngā whare wānanga o te Hokianga i tūwherangia. Nā Rāhiri te papa whenua i hakahiwaia. Nā Kaharau tāna tamaiti i hakaherea kia ora i te iwi. Kare o mātou tūpuna i whawhai, i parekura, i ngūhā kē rātou o ngā iwi kia karere o rātou uri i te kāinga. Nō reira, ko te tamaiti e ako ana i te kāinga, tau ana.